ਤੇ ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੈਸਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਡੇ ਖਾਸ ਗੈਸਟ ਆ ਰਹੇ ਆ ਬੜੀ ਦੂਰੋਂ ਆਏ ਆ ਔਰ ਇਹ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹ ਸਿੰਗਰ ਆ ਰਾਈਟਰ ਆ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਗੁਣ ਇੰਨੇ ਆ ਕਿ ਗਿਣਾਏ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਜਰਾਵਤ ਤੇ USA ਤੋਂ ਡਾਕਟਰ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਅਜਰਾਵਤ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਨ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਡਰਮ ਪਲੇ ਕਰੇਗੀ ਆਪਣਾ ਸਾਡੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਆਓ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਉਣ ਜੀ ਆਓ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਬੜੀ ਦੂਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਜੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਿਵਾਜਣ ਦਾ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਇਹ ਕ੍ਰੂਸੇਡ ਹੈ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਇਹ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੰਮ ਨੇ ਔਰ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੀ ਜਿੰਨ ਜਾਨ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜੂਝਦਿਆਂ 35 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਇਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਵਿਊਅਰਸ ਜਿੰਨੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨਾਲ ਅੱਜ ਦੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਦਾਂ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਸੰਗਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਹੈਲਥ ਟਿਪ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜੀ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਹੈਲਥ ਟਿਪ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ ਇਹ ਤਿਲ ਠੀਕ ਤਿਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੈਸਮੀ ਸੀਡ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਇਹ ਸਿਹਤ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਹੈ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਜੀ ਤਿਲਾਂ ਦਾ ਲੱਡੂ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਆਪਾਂ ਲੱਡੂ ਖਵਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਗੁੜ ਪਾ ਕੇ ਹਨਾ ਤੇ ਇਹਦੀਆਂ ਰੇਵੜੀਆਂ ਵੀ ਉਹ ਮਿਲਦੀਆਂ ਗੁੜ ਵਾਲੀਆਂ ਖੰਡ ਵਾਲੀਆਂ ਰੇਵੜੀਆਂ ਵੀ ਮਿਲਦੀਆਂ ਤੇ ਇਹਦਾ ਸੱਤੂ ਜਿਹਾ ਵੀ ਕੁੱਟ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁਣ ਆ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋੜਾਂ ਦੇ ਦਰਦ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਹੈ ਜੋੜਾਂ ਦੇ ਦਰਦ ਠੀਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਔਰ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੇਲ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤਿਲਾਂ ਦਾ ਤੇਲ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮਾਲਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮਸਾਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰੀਰ ਦੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਘਟਦੀਆਂ ਨੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਲ ਝੜਦੇ ਆ ਤੇ ਇਹ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਇਹਦੇ ਹੋਰ ਦੰਦਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਦੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਮੂੰਹ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਤਿਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਤਵੇ ਉੱਤੇ ਭੁੰਨ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਚਮਚ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਖਾਂਦੇ ਜੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਦੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਵਧੀਆ ਕੈਲਸ਼ੀਅਮ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਰਨ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜ਼ਿੰਕ ਆ ਮੈਗਨੀਜ਼ੀਅਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਣ ਆ ਤੇ ਸਿਹਤ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗਰਮ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਪਾਚਨ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਹਾਜ਼ਮੇ ਵਾਸਤੇ ਡਾਈਜੈਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਹਾਂਜੀ yes also sesame seeds are fantastic for bone strength which I think is brilliant so if you find that you have brittle bones or indeed if you just want to get the strength of your bones up you can do this by using sesame seed in your cooking. It's brilliant because it's got vitamin E in as well, which is of course helps to fight diseases and things like that. Immune system, and it does help to boost the immune system. It has so many benefits in sesame seeds, which I think is unbelievable. And not only that, but they taste fantastic as well when you buy them. ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਵੀ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰੇਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ ਤੇ ਬਾਕੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨੇ ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਪੇਨ ਦੇ ਮੈਂ ਪੇਨ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਪਾਇਨੀਅਰ ਆਪਣੀ ਫੀਲਡ 'ਚ ਅੱਛਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਨਮ ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ ਜੀ ਮੇਰਾ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਉਹ ਆਏ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਦਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਗੁਜਰਾਤ ਮਦਰ ਸ਼ੇਖਪੁਰਾ ਤੋਂ ਪਰ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ 1954 ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਆਪਣਾ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਉੱਥੇ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਡੀਨ ਵੀ ਸੀ ਹਿਸਟੋਰਿਕ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਤੋਂ ਉਹੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਜਿਹਦਾ ਡਾਕਟਰ ਸਦਰਲੈਂਡ ਪਹਿਲਾ ਡੀਨ ਸੀ ਬਾਬਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਦਾ ਹਸਬੈਂਡ ਤੇ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ 14 ਡੀਨ ਸੀ ਮੇਰੇ ਅਲਮਨਸ ਵੀ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ 1978 ਮੈਂ ਮਾਈਗ੍ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਤੇ ਉੱਥੇ 6-7 ਸਾਲ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਪੇਨ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਜਿਹਦੀ ਮੈਂ ਫੈਲੋਸ਼ਿਪ ਕਰਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਡਾਕਟਰ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਨਵੀਂ ਫੀਲਡ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦੀ ਔਰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੀ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਪੇਨ ਨੂੰ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਪਿਛਲੇ 28 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਜੂਝਦਾ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਅੱਗ ਵਰਦੀ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਔਲਖ ਤੇ ਮਾਈ ਸੈਲਫ ਇਹ ਜੋ ਕੁਛ ਘੱਲੂਘਾਰਾ ਹੈ
1978 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮਾਈਗ੍ਰੇਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ 1978 ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਦੋਂ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਨਿਰੰਕਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਨਿਰੰਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਨਿਰੰਕਾਰੀ ਕਾਂਡ ਹੋਇਆ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ 13 ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜਿਆਂ ਦੀ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਬਾਬਾ ਹਰਨਾਮ ਸਿੰਘ, ਸੰਤ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਪਿੰਡਰਾਂਵਾਲੇ ਦੇ ਚਚੇਰੇ ਭਾਈ 6.5 ਘੰਟੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਜਰੀ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਰੰਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਸਮ ਟੁੱਕ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਤੋ ਹੈਡ ਇੰਜਰੀਜ਼ ਤੇ ਲੱਤਾਂ ਤੇ ਬਾਹਾਂ ਤੇ। ਫਿਰ ਹੋਰ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅੱਖੀ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਦਿਨ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਮਨ ਠੰਡਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜੋ ਕੌਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। ਔਰ ਭਾਈ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਮੇਰੇ ਪਰਸਨਲ ਮਿੱਤਰ ਸੀ, ਰਿਸ਼ਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜਾ ਸੈਕਟਰੀ ਸੀ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ ਦਾ, ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ, ਗੁਰਮੁਖ ਸਿੰਘ, ਰਿਸ਼ਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪੀਏ ਸੀ, ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੇਮ ਰੱਖਦੇ ਸੀ। ਔਰ ਬਾਬਾ ਹਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਦਾ ਲੜਕਾ ਗੁਰਮੁਖ ਸਿੰਘ ਔਰ ਹੋਰ ਸਿੰਘ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਨਿਕਨਾਮ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਉਹ ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਟਰਗਲ 'ਚ ਰੱਖੀ, ਕਾਇਮ ਰੱਖੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਡੇ ਪਰੇਡ ਕਰਦਾ ਹਰ ਸਾਲ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਡੀਸੀ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਨਿਊਜ਼ ਪੇਪਰਾਂ 'ਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਂ, ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੇ ਵੀ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਸਿੱਖ ਸਟਰਗਲ ਹਰ ਸਾਲ 4-4 5-5 ਡੈਮੋਨਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨਾਂ। 23 ਜਨਵਰੀ 1993 ਨੂੰ ਮੈਂ ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਔਲਖ ਤੇ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਹਾਲੈਂਡ ਤੋਂ ਅਸੀਂ 144 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦਾ ਝੰਡਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਫਰੰਟ ਤੇ ਚਾੜਿਆ। ਔਰ ਉਹ ਇੱਕ ਹਿਸਟੋਰਿਕ ਤਾਰੀਖ ਹੈ ਸਿੱਖ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਈਨ ਕੀਤੇ ਕੋਵੈਨੈਂਟ, ਡਾਕਟਰ ਔਲਖ, ਮੈਂ ਔਰ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਸਿੰਬੋਲਿਕਲੀ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਪ੍ਰਭੂ ਸੱਤਾ ਜਿਹਨੂੰ ਲਾਸਟ ਜੀਓਪੋਲਿਟੀਕਲ ਸੋਵਰਨਟੀ ਅਸੀਂ ਰੀਕਲੇਮ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਸਿੰਬੋਲਿਕਲੀ। ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਉਹਨੂੰ ਅਸਲੀ ਰੂਪ ਦੇਣ ਦਾ ਸਿਰਫ ਟਾਈਮ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ ਮੈਂ ਐਫਰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਡੇ ਪਰੇ ਹਰ ਸਾਲ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਆਪਣੀ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਭੂ ਸੱਤਾ ਜਾਂ ਸਾਵਰਨਟੀ ਨੂੰ ਉਹ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਾ ਔਰ ਉਹ ਬੜੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਵਰਡ ਸਿੰਘ ਮੇਰੀ ਬੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਆ ਮੇਰੇ। ਮੈਂ ਹੁਣ 20 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਸੀ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਸਰੀ ਵੈਨਕੂਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ। 2.5 ਲੱਖ ਸਿੱਖ ਸੀ। ਔਰ ਉੱਥੇ ਜਿੱਦਣ ਉਦਣ ਉੱਥੇ ਡੈਮੋਨਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ। ਕ੍ਰਿਸ਼ਕਾ ਦੇ ਉਡਾਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਨੇ ਬਦਨਾਮ ਕਰਤਾ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਟੈਰਰਿਸਟ। ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇਹ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸੈਟਲ ਕਰਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖ ਟੈਰਰਿਸਟ ਨਹੀਂ। ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਟੈਰਰਿਸਟ ਤੇ ਟੈਰਰਿਸਟ ਨੂੰ ਫਾਈਟ ਕਰਨਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੁਗਲ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਗੋਰੇ ਸਨ, ਤੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਰੈਡੀਕਲ ਹਿੰਦੂ ਜਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ। ਤਾਂ ਉਦੋਂ 2.5 ਲੱਖ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ 5 ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਅਰੇ ਲਾਏ ਨੇ। ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਹੁੰਗਾਰਾ ਮਿਲਿਆ। ਫਿਰ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੀ ਪਰੇਡ ਤੇ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਸੋ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਟਰਗਲ ਨੂੰ, ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਨੂੰ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਫਲ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮਿਊਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ ਵੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਈ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਪਲੇ ਕਰਦਾ, ਗਿਟਾਰ, ਹਾਰਮੋਨੀਕਾ, ਜੈਂਬੇ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ CD ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸਾਵਰਨਟੀ ਆਫ ਸਿੱਖਸ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਟ੍ਰਿਬਿਊਟ ਟੂ ਅ ਨੇਸ਼ਨ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ 10 ਅਮਰੀਕਨ ਮਿਊਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ ਪਲੇ ਕਰਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਚ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਹਿਸਟੋਰਿਕ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਚ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਂਥਮ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕਰਤਾ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਂਥਮ। ਦੇ ਸ਼ਿਵਾ ਵਰਮੋਏ ਹੈ ਸ਼ੁਭ ਕਰਮਨ ਤੇ ਕਭੂ ਨਾ ਡਰੂ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਕਲਾਸਿਕ ਵਰਜ਼ਨ ਹੈ ਸਾਡੀ। ਜਦੋਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਆ ਗਿਆ ਫਿਰ ਦੂਜੀ ਵਰਜ਼ਨ ਵੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਉਹ ਕਲਾਸਿਕ ਵਰਜ਼ਨ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮੋਢੂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲੈਪਲ ਪੈਨ, ਇਹ ਇੱਧਰ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਧਰ ਤੁਹਾਡੇ ਫਰੰਟ ਤੇ ਵੀ ਇਹ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਬੁਲਟ ਟਾਈ, ਇਹ ਵੈਸਟਰਨ ਵੇਅਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਟੈਕਸਸ ਦਾ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹਾਂ। ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਇਹ ਮੇਰਾ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਲਵ ਆਫ ਮਾਈ ਲਾਈਫ। ਇਟਸ ਅ ਸਬਸਟੀਟਿਊਟ ਫॉर ਅ ਰੈਗੂਲਰ ਨੈਕ ਟਾਈ। ਤੇ ਇਹ ਅਮਰੀਕਨ ਵੇਅਰ ਇਹਨੂੰ ਬੋਲੋ ਟਾਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, BOLO। ਤੇ ਇਹ ਲੁਕਸ ਤੇ ਇਹ ਤੇ ਈਗਲ ਬਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅਮਰੀਕਨ ਸਿੰਬਲ ਸਾਡਾ ਤੇ ਹੌਕ ਹੈ। ਸੋ ਇਟ ਲੁਕਸ ਲਾਈਕ ਦੈਟ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਰ ਪੈਟਰੀਅਟਸ, ਚਾਹੇ ਆਪਾਂ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਹੋਈਏ, ਚਾਹੇ ਆਪਾਂ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਹੋਈਏ, ਚਾਹੇ ਜਰਮਨੀ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਹੈ ਉਹ ਉੱਥੇ ਪੈਟਰੀਅਟ ਹੈ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਕਿ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਹਿਸਟੋਰਿਕ ਜਿਹੜੀ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਲੀਡ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇਨ ਦ ਵਰਲਡ। ਇਹ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਥੈਰੇਪੀ ਇਨਵੈਂਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਅਜਰਾਵਤ 에ਅਰ ਪਲਸ ਆਟੋਨੋਮਿਕ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਥੈਰੇਪੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸੈਲਫ ਐਡਮਿਨਿਸਟਰਡ ਕਾਗਨਿਟਿਵ ਤੇ ਮੈਡੀਕਲ ਥੈਰੇਪੀ ਹੈ।
ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾਨ ਡਿਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਰੱਖਿਆ, ਨਾਨ ਧਾਰਮਿਕ ਰੱਖਿਆ। ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਧਰਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬੇਸਿਕ ਹੱਥ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਦੁਨੀਆ 'ਚ 5 ਬੁੱਕ ਫੇਅਰਸ 'ਚ, ਲੰਡਨ ਬੁੱਕ ਫੇਅਰ 'ਚ ਤੇ ਫਰੈਂਕਫਰਟ ਬੁੱਕ ਫੇਅਰ 5 ਵਾਰੀ ਜਾ ਆਈ ਹੈ, ਲੈਸ ਦੈਨ 2.5 years। ਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਰੰਟ ਕਾਨਸੈਪਟਸ ਆਫ ਪੇਨ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ, ਕਿ ਪੇਨ ਦੇ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਤਰੀਕੇ ਕੀ ਨੇ। ਇਹ ਹੁਣ ਇਹ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਮੈਡੀਸਨ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਐਡਵਾਂਸਮੈਂਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਨੈਚੁਰਲ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਸੈਲਫ ਐਡਮਿਨਿਸਟਰਡ ਕਾਗਨੀਟਿਵ ਥੈਰੇਪੀ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ, ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ, ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਲੈਵਲ ਤੋਂ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਮ ਦੀ ਆਟੋਨੋਮਿਕ ਹੀਲਿੰਗ ਆਫ ਸੈਲਫ, ਕਿ self-administered cognitive and medical therapy. So you can heal yourself. You can heal yourself by using your mind. Your mind also. That's fantastic. ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ depressions, ਲੋਕਾਂ ਦੇ panic disorder, anxiety, ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਨਰਲ ਹੈਲਥ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਬਦਲ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇਗੀ। ਪਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਗੁਮਾਨ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਟੱਚ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦਾ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਰੱਬ ਨੇ ਲਿਖਿਆ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਠੀਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਲੈਵਲ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਬੇਸਿਕ ਐਥੋਸ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਇੱਕ ਕੌਮ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਤੇ ਇੱਕ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ। ਸੋ ਮੈਡੀਕਲੀ ਔਰ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲੀ ਔਰ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲੀ ਆਲਸੋ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਾਸ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਆ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਵੀ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਦੇ, ਈਮੇਲ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲੇਗੀ, ਤੇ ਇਹ ਸੰਗਤਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ। ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਤੇ ਇਹ amazon.com ਤੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਦੂਜਾ ਕਈ amazon.com ਤੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ.net ਤੇ painspecialist.com ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਵੈਬਸਾਈਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ 1994 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਪੇਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪਾਇਨੀਅਰ ਹਾਂ। ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਖਾਲਿਸਤਾਨ.net ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਪਾਤਾ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹਨੂੰ ਫ੍ਰੀਲੀ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਤੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਤੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਹੋ ਜਾਏ। ਸਿੰਘਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਮਦਾਦ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਕਿ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੁਰੂ ਕੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ.net ਖਾਲਿਸਤਾਨ.net ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਲਰੇਡੀ ਉੱਥੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕੀਤੀ, ਉੱਥੇ ਹੈ ਈ ਵਰਜ਼ਨ ਜਾਰੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਗਲੇ 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਈ ਬੁੱਕ ਫਾਰਮੈਟ। Yeah, you can read at least freely. Brilliant. So you can also enjoy what is happening to the Sikhs. So it is for reading at this point. But one day we will make it available otherwise also. Hanji. And Dr. G, what I want to ask is, you've achieved so much in your life. You've become a doctor and you're doing so much, so many great causes, and you've written a book also to help benefit not just the Sikhs, but, to benefit everyone. What gives you this inspiration and this drive to want to help so many people? Is this something that somebody inspired yourself to do? Does it run in your family? Yeah, I think I could never say anything without naming the great gurus, starting with Guru Nanak and Guru Gobind Singh. And then, of course, my father, who was a world-known physician. He was a dean of the medical school in Amritsar, and he was a vice president of the World Federation of Anesthesiologists. He has been a great influence in my life, where he said that you do for the community. You do. My grandfather was a hero of Flanders Fields. ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਲੜਾਈ 1914, Captain Sher Singh, he was actually major eventually. And so from my father I've learned the codes of service and selfless service, and for the community and for the people, and to be a professional with dedication. And on top of that, God's grace, I'm a natural in many things. And how did you bring music into all of this? To go from being a doctor and then going into music, you've got your own album. In fact, I've listened to it. We've got it downstairs and I had a bit of a look at it. How did you go into the music route? I'm an inventor also. An inventor also? I have at least one patent which is with the US. I got it in 1994. Head and neck and exercise machine. Things come to me naturally, and I must say I'm very sincere in pursuits I make. And when it comes to my taking care of my patients, I go all out. निश्चय कर अपनी जीत करूं, Guru Gobind Singh's words, and I go with the determination. Somebody's pain I must eradicate. They call me a miracle man. I said I'm a Sikh, I don't believe in miracles, but I know if I do with my heart,
and fully engaged and dedication and commitment, the results come to pass. People who are in wheelchairs, they walk, and a lot of things. And I'm a pioneer. I introduced pain management as the very first one. In an area like Washington, D.C., I was the first qualified doctor. And then also, when it comes to communities work, I do with the heart, with the Guru Gobind Singh's word. I remember, Tan Jio Jag mein Mukte Har, Tan Jio Taiko, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜਿਸਮ ਹੈ, it is going to be here for a short time. You have to ride a boat which will take you across. ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਨੌਲੇਜ ਹੈ, ਗਿਆਨੇ ਕੀ ਬੜਤੀ ਮਨੋ ਹਾਥ ਲੈ ਕਾਤਰਤਾ ਕੁਤਵਾਰ ਬੁਹਾਰੇ, ਕਿ ਗਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ. ਨੌਲੇਜ ਬੜੀ, ਐਲਬਰਟ ਆਈਨਸਟਾਈਨ says knowledge is power and imagination rules the world. So until unless we are creative, until unless we are knowledgeable, and until unless we are willing to take risk for the right cause, we cannot bring a change. एक वो होते हैं जो ज़माने के साथ बदल जाते हैं, एक वो होते हैं जो ज़माने को बदल के रख देते हैं. ये आप गुरुओं को भी इंसेंट है. मैं अपने मेरे फादर was a graduate from Yale, 1956. He was a pioneer anesthesiologist, and he introduced it in India. And I'm a pioneer pain specialist in my field. So when it comes, Dr. Robert McIntosh, you must have heard his name, the man with epidural block who invented, he was my father's friend. He stayed in a house for 3 days when I was 9 years old. So I grew up with pioneers. I grew up with people who were the cutting edge in the world. Yeah, you've had a lot of inspiration. A lot of inspiration. That's obviously rubbed off on yourself. A lot of inspiration. And then when I saw what happened to my community, and I knew that music can be a great source to motivate people. So I recorded, I sang I'm not formally trained, but people say my voice is as good as any professional. And the music is world class. Tony Bennett's cousin played piano with me, and son of a Philharmonic conductor from Germany plays djembe, and then bagpipers from Institute in Baltimore. So there are people, there are 10 musicians who play with me. Harmonica I played myself, and I play guitar also. We should have brought a guitar in the studio. maybe next time. So there are, and I'm also very creative also. The invention of the air pulse, Ajrawat air pulse therapy, autonomic therapy was a revelation, a scientific revelation. I think between my creative mind and also my knowledge of pain pathways, how the mind and body system works, this is a historic paradigm. This book and my invention has the scope to change the entire humanity, because this is the first and only scientific meditation therapy where, through my technique and my knowledge, we have explained how the neurotransmitters work, how the hormones work, how the mind's, body's, brain, what you call the CEO of the human mind and body, the prefrontal cortex, limbic forebrain system and all the emotions, how the biological, the biopsychosocial model, that every cell has the intelligence to give a feedback to the rest of the body, including the various system, heart. And through meditation. You can bring the healing. And this my meditation therapy, the alternate name of my Dr. Ajrawat Air Pulse autonomic meditation therapy is Khalistani meditation therapy, because I want to give a tribute to my people and give a tribute to gurus who inspired us for the Suno Nandlal Saj Pargat Karu Apna Raj, Raj Bina Nahi Taram Chale Hain, Taram Bina Sab Dale Male Hain, Koi Kisi Ko Raj Na De Hain, Jo Le Hain Nij Bal Se Le Hain. Ek sovereign nation, Aaj we are victims. ਉਹ ਬੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਇਆ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੀਆਂ, ਸ਼ਹੀ ਰਨ ਗਈ ਬਸਰੇ ਨੂੰ ਕਿ ਮੋੜੀ ਬਾਬਾ ਡਾਂਗ ਵਾਲਿਆ, ਕਿ ਮੋੜੀ ਬਾਬਾ ਕੱਛ ਵਾਲਿਆ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਵਮਨ ਨੂੰ ਬਸਰੇ ਤੋਂ ਗਜ਼ਨੀ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਔਰ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟੈਰਰਿਸਟ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵਮਨ ਨੂੰ ਰੇਪ ਕੀਤਾ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਾੜਿਆ. 1984 ਦੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹੋਇਆ ਨਵੰਬਰ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅੱਜ ਤੱਕ. ਔਰ ਇਹ ਇਹਸਾਨ ਫਰਮੋਸ਼ੀ ਦਾ ਇੱਕ ਨਮੂਨਾ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦੇ ਅਨਗ੍ਰੇਟਫੁਲ ਨੇ.
ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਸੀ ਕਿਰਪਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੋ ਕੇ ਮਾਰਿਆ, ਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਾਇਰ ਪਾ ਕੇ, ਤੇਲ ਪਾ ਕੇ। ਇਟਸ ਅਨਬਿਲੀਵੇਬਲ ਦੀ ਹੋਲੋਕਾਸਟ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਰੈਲੀ ਐਡਰੈਸ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਿੱਖ ਹੋਲੋਕਾਸਟ, ਇਹ ਉਹਦੀ ਨਮੂਨਾ ਹੈ। ਇਹ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸੱਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਦੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜੋ ਸਾਡੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁਰਦਸ਼ਾ ਕੀਤੀ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਟੈਰਰਿਸਟ ਲੇਬਲ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਫੋਟੋ ਆਈਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਰਾਜ ਖੁੱਸਿਆ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ। ਇਹ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਨ ਆਪਾਂ ਪਨਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਕਾਤਲ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਨੂੰ ਰਿਹਾ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪੁੱਲਰ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਦੋਸ਼ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਲਾਇਆ। ਉਹਦਾ ਫਾਦਰ, ਉਹਦਾ ਮਾਸਟਰ ਔਰ ਉਹਦਾ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਦੂਰੋਂ ਨੇੜੋਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮੁਲਤਾਨੀ, ਇਹ 3 ਨਿਹੱਥੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਮਾਰਿਆ। ਤੇ ਅੱਜ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕੌਮ ਦੇ ਕਾਤਲ ਨੇ ਦੇ ਹੈਵ ਗਾਨ ਸਕਾਟ ਫਰੀ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਿਹੱਥੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਨੋਸੈਂਟ ਬੰਦੇ ਨੇ ਦੇ ਆਰ ਔਨ ਦੀ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਹਾਈਪ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆ ਪਿੱਛੇ ਓਨਲੀ 4 weeks ago ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲ ਵਾਰਫੇਅਰ ਔਨ ਦ ਸਿੱਖਸ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ એનર્ਜੀ ਐਗਜ਼ੌਸਟ ਕਰ ਦਿਓ। ਤੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪੁੱਲਰ ਦਾ ਕਰਕੇ ਉਧਰੋਂ ਸਾਈਮਲਟੇਨੀਅਸਲੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਹਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਤੇ ਟਾਈਟਲ ਵਰਗੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ। ਉਤੋਂ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲ ਵਾਰਫੇਅਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਇੰਟਰੂਜਨ, ਕੋਵਰਟ ਤੇ ਓਵਰਟ। ਮੈਂ 2008 ਵਿੱਚ ਟ੍ਰੈਫਲਗਰ ਸਕੁਏਅਰ 'ਚ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਨਹੀਂ, ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਯੂ ਕੈਨਟ ਕੀਪ ਡੀਲ ਵਿਦ ਐਨੀਮੀ। ਤੁਹਾਡੀ ਇਮਾਰਤ, ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ, ਬਟ ਟੂ ਕੀਪ ਦੀ ਐਨੀਮੀ ਐਟ ਬੇ ਲਾਈਕ ਅਮਰੀਕਾ, ਲਾਈਕ MI6, MI5, Khalistani intelligence has already started. I want to make sure everybody hears me out. Or a Khalistani intelligence will be done by world-class people. Or jade who will keep the enemies at bay. चाहे गुरुद्वारे च infiltration है, चाहे इन्होंने साढ़े against जहाज उड़ाए ने। ਦਮਨ ਸਿੰਘ ਮਲਿਕ ਬਾਗੜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ, ਕ੍ਰਿਸ਼ਕਾ ਦੇ ਕਿੰਨਿਆਂ ਨੇ ਸੁੰਦਰ ਮਲਿਕ ਤੇ ਬ੍ਰਿਜ ਮੋਹਨ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ। ਦੇ ਆਰ ਦ ਰੀਅਲ ਕਲਪਿਟਸ। ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਾਇਨ ਮੈਕੈਂਡਰੂ ਜਿਹਨੇ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ ਸੌਫਟ ਟਾਰਗੇਟ ਤੇ ਜ਼ੁਹੇਰ ਕਸ਼ਮੀਰੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਗਿਆ ਸੀ ਬ੍ਰਾਇਨ ਮੈਕੈਂਡਰੂ ਇਨ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਕਿ ਹਾਊ ਦੇ ਹੈਵ ਕੰਸਪਾਇਰਡ ਐਂਡ ਡਿਫੇਮ ਦੀ ਇੰਟਾਇਰ ਸਿੱਖ ਨੇਸ਼ਨ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੰਡੀਅਨ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ, ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਮਫਲ ਹੋ ਜਾਣ, ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਣ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਵਰਨਟੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਰੈਕਲੇਮੇਸ਼ਨ of the lost sovereignty we lost to the Britishers in 1849। तो ये सारे तरीके से सानू डिफेम। मेरा नाम टैररिस्ट लिस्ट है डॉक्टर परमजीत सिंह अजरावत, जड़ा किसी ने कभी मैं किसी चपेड़ नहीं मारी, मैं हेल्प की है हिंदू, सिख, मुसलमान, ईसाई, जू हर एक उन्होंने भी टैररिस्ट। मैं इन्होंने एक गल कही है, इंडियन एम्बेसी नू, प्राइम मिनिस्टर नू मैसेज भेजा और एम्बेसडर नू, इंटैलीजेंस नू। मैं कहा तुसी मेरा नाम कट दिता, फिर इन्होंने फिर पाता, पर मैं थोड़ा नाम नहीं कढ़िया। टिल दैट टाइम I bring like people like Sajjan Kumar, Sumedh Saini, M.K. Narayan, and jada intelligence chief se Kala Baman South India to jade who are the planners। 80% jadi Indian intelligence hai wo is run by these South Indians, Kerala de bande, mostly Malayalis। और ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਭਈਏ ਜਿਹੜੇ ਯੂਪੀ ਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਮਰਾਠੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਿਵ ਸੈਨਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਹਿੰਦੂ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦਾ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹੇਟ ਕਰਦਾ ਤੇ RSS ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਡੈਮੇਜ ਕਰਨ ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕੀਤਾ, ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕੀਤਾ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਸ ਟੀਵੀ ਤੇ ਕਿ we are coming for you like the Jews have gone after Nazis। We will have Nuremberg style trial। और Nuremberg style trial करके और उत्थे मुकदमे चला के we will put you either around the noose around your head or we'll put you in front of the firing squad and I shall be holding one of the rifles myself in the name of Khalsa Panth and for the damage we have done to my people and for the genocide, for the Holocaust we have done। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਹੋਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੁਸਤਕਾਂ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? ਹਾਂ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪੈਂਫਲੇਟ ਹੈ ਇਹ ਡੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਲੜਾਈ ਤੇ ਦੂਜੀ ਲੜਾਈ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਲੜੀ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਟ੍ਰਿਬਿਊਟ ਹੈ to the heroes of First World War। ਮੇਰੇ ਦੋਨੋਂ ਬਾਬੇ ਲੜੇ ਨੇ ਫਲੈਂਡਰਸ ਵਿੱਚ, ਬੈਲਜੀਅਮ, ਫਰਾਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। 83,000 ਸਿੱਖ ਮਰਿਆ ਪਹਿਲੀ ਲੜਾਈ 'ਚ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਦਿਆਂ। ਐਂਡ what is ironic is that Britishers sabotaged our sovereignty in 1849, but we saved the sovereignty many times, First World War, Second World War। And not many people know about this, do they, that Sikhs actually fought in the World War? Yes, and that we made a contribution absolutely to help the Allies
be it on the British side or the US side, Yes. we actually made that, stand, and we actually helped to fight. We sacrificed big time. Yeah, we sacrificed. 83,000 plus Sikhs died, and 177,000 who were wounded. And nobody has remembered because we don't have the political power. Once we will make our own movies. I'm planning to make a movie myself, a classic on the Sikhs. Brilliant. And I think I can do it because I'm creative that way. Hanji. And I've already recorded the overture for the movie. Yes. And the point is, the famous Flanders Fields where the poppies blow, Yes. and that poem by John McCrae, who was is right here on Flanders Fields. The first Battle of Ypres, which was in 1914, the first gas attack was on the Sikhs, and the first Battle of Ypres was fought by the Sikhs. If you go to France, Neuchâtel, Guinchy, Burgundy, and you go to Ypres, you will see thousands and thousands of graves which are of Yes, Sikhs. And how many has remembered that these people saved our sovereignty? France, Belgium, and England. Today we demand. Yes. We demand as former allies and that you help us reclaim the lost geopolitical sovereignty. You know what, I want to tell you something. We are talking China-India borders, the border. Yes. We were the one. Khalsa Raj, 1734, please forgive me, 1834 in Maharaja Ranjit Singh's time, we negotiate the border of the Sikh state with China, and it's called the Johnson Line. I want you to know that. This is our historic, and we will reclaim to Leh Ladakh and to Johnson Line. That is our claim, not India's claim. Yes. Then, of course, Maharaja Ranjit Singh died, and we lost the geopolitical sovereignty. We are a sovereign nation. We are not terrorists, and Hindu religion and the radical RSS will know that by doing that kind of stuff, the book by Dr. Gudarshan Singh Tallon, who's a friend of mine, a relative also, the India Commits Suicide. This book explains a lot what India has done to us. And then my uncle, Colonel Pratap Singh, who has written the book Khalistan, the Only Solution, who was a world-class citizen and who was a pioneer in the army. He has written this Khalistan, the Only Solution. Yes. Everybody should read these books, and this pamphlet is all on khalistan.net. These books are on khalistan.net, and this also gives you a glimpse of Khalsa Raj. When we lost the Battle of Jallianwala, Shah Muhammad wrote, "Ek sarkar hove ta mul pave jithe tegan khalse ne mariyan hai." I've written a little poem, and that is what the Indian government and the Indian intelligence and the radical Hindus have done to us, and this is my answer to them. And that's a tribute to Shah Muhammad. Jang Hind aur Khalse da hoon laga, faujaं ek zalim ek padshahi doਵੇਂ ਭਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਸਿੰਘ ਜੋਧੇ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਜਦ ਹੋਣ ਲੱਗੇ, ਉਗੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਬਾਜ ਉਡਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਹੋਇਆ ਅਣਖ ਨਾਲ ਫਿਰ ਸਿਰ ਉੱਚਾ, ਅੱਖਾਂ ਦੋਵੇਂ ਪੰਥ ਦੀਆਂ ਭਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਹੋਏ ਵਾਅਦੇ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਅੰਤ ਪੂਰੇ, ਨਿੱਤਰ ਆਈਆਂ ਸਿੰਘ ਸਰਦਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਝੂਲਣ ਝੰਡੇ ਝੂਲਣਗੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਥੇ ਤੇਗਾਂ ਖਾਲਸੇ ਨੇ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। We are good people. We are honest people. We are principled people. ਮੈਨੂੰ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਡਾਕਟਰ Hindu Sikhs are so honest people. How come the rest of the Indians are not like you? I says this is a matter of choice. Guru Gobind Singh, Guru Nanak Sahib, Kood Nikhutte Nanka Odak Sach Rahe. Guru Gobind Singh says that what you say, he writes in Zafarnama to Aurangzeb, Hamo Mard Bayad Shavat Sukhanwar, Na Shikme Digar, Dard Hane Digar. Aurangzeb Banda O Jada Zuban da Tani, Any Ted which Kush Hor, the Mukte Kush Hor. And then Guru Gobind Singh knew that all that persecution, the tribute to Sikhs, which makes us confident, which make us love him and Guru Nanak. For Guru Gobind Singh, I will die anywhere, anytime. And for Khalsa Panth, I will die anywhere. Guru Gobind Singh, he says, इन्हीं को मैं शेर बनाऊं, सूदरा से सरदार सजाऊं, चिड़ियों से मैं बाज तड़ाऊं, 1.25 लाख से एक लड़ाऊं,
तबे गोविंद सिंह नाम कहाऊं इन्हीं के प्रसाद सब विद्या लई इन्हीं की कृपा सब शस्त्र मरे इन्हीं की कृपा के सजे हम हैं नहीं तो मुँह से गरीब करोड़ पड़े look at his humility कि मैं जो कुछ हाँ इन्ना करके आ otherwise मेरे के लखां करोड़ा ने who gives you that kind of respect who gives you that kind of confidence it Guru Gobind Singh for Guru Gobind Singh I will die anywhere, anytime, and for Khalsa Panth also. But I also want to tell the word and tell the tyrant, what you have done to us, do not take a shut-eye, we are coming after you. There will be hunting of the one who killed the Sikhs, like the Jews did the Nazi hunting. And Dr. G, what I want to ask is, you know so much about Sikh history and Sikh itihas, and how do you know? Did you read up on it? I mean, obviously you're a medical doctor, and yet you know so much about other areas. Did you read up on your history as well and think, I need to know this, this is important? Yeah, one thing which is very important, and I'm very happy we are talking on this issue. A person who talks facts and who quotes history is likely to make it to the ultimate goal versus one who just concocts it and who just assumes it and who gets emotional. We are very good people. We are very honest people. We are very hardworking and very proud people. Yes. Important thing, we have a challenge of today. Challenge of today is not kabaddi and drinking alcohol and getting sidetracked by the Indian intelligence and then to be labeled terrorists. The challenge of today is to become psychologically sophisticated, to read up on your history and to be versed and to be aware. Like I said earlier, Albert Einstein says, knowledge is power and imagination rules the world. What we are lacking, we have lost the quest to read and educate ourselves, one, because they never let you become proud of heritage. When I grew up, they were teaching Gandhi and Shivaji and other people. How many times they taught us in India about the bravery of the Sikhs, Battle of Chillianwale. Battle of Chillianwale, we were the victors. ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਡਰਗੂਨ ਕਾਰਡਸ ਦੇ ਪਰਛੇ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਂਗ ਨਿੰਬੂਆਂ ਫਰੰਗੀਆਂ ਦੇ ਖੂਨ ਨਿਚੋੜ ਦਿੱਤੇ ਇਹ ਸ਼ਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਲਿਖਦਾ ਉਹਦਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ the medal you see is a medal Sikh war medal given to the Britishers we were the one and I make a declaration today that anti-defamation Sikh Council of Freedom of Khalistan and Khalistan Day Parade is going to start a medal which will honor all the Sikhs of Chillianwale because we were the one victorious. Maharaja Ranjit Singh has died, Sher Singh was elsewhere, but that battle was won by our people, not by the Britishers. Other ones they might have been. So we, even in that difficult time, we have to make a declaration that we were the winners. And yes, what we have to today adopt a new frame of reference. We should have secondary process of thinking. What we have become, what they have made us become is primary process of thinking because we didn't have the political power. It is a secondary process, yes, and you, instead of hitting each other, you say politely in a civilized way, yes, I agree to disagree with you. And we don't have to. And that is a second, and you can do your own deliberation. And that's what the British has ruled the whole world on, the mind game. We don't want to do the mind game self-righteously, but if we follow the righteous path and still do secondary process of thinking, we can be the leaders in the world and we are going to be leaders of the world. So today we have to become psychologically sophisticated, secondary process of thinking and give a break to primary process because we are not educated and we didn't have the mentors. Gurdwara Shahi Anpad Bande Jade, they probably are very honest and dedicated, but they do not have the ability to deal with the word in an intellectual level and on a political level where the enemy is Chanakya Niti, the expert of Baman. वो दुनिया नू उन्हें बामन ने मथे तिलक ते तले अपना गुरु साहब लिखते हैं कि किस तरह एक जगत कसाई सी. They butchered the untouchables. They put lead in the ears. Gurus didn't do. Guru said it was psychology. Gurus were very smart. So they gave us the incentives and the basic principles and ethos if we follow those and then intelligence on top of that. But Dr. G, I mean, when it comes to the new generation, they perhaps don't know all of this history which you speak of, especially in regards to World War I and II and things like that. What the Sikhs have done, not just
you know, in the Punjab or in the UK, in the US, but around the world, how we've actually helped the world. And how do you propose we should spread the word of history? How do you propose we should actually tell people this is our history, but not just the Sikhs, but tell everyone this is what we have done for the world. We've done all of these achievements. Right. And how do we get recognized? Well, the very basic, nothing comes from nothing. Yes. Effort has to be made. And I have humbly requested, I have taken Khalistan Day parade out of the Gurdwaras. And they did, Indian government did everything to block me. But I knew until unless I changed the platform. Now on the internet, in Washington, D.C., in physical form, in person, people, the youth is beginning to rally. I must tell you, there's a young lady who's a niece of one of my patients, and she's like my own niece, and the family respects me. Yes. She had some traumas, personal traumas, and was given a lot of negativity about Khalistan and about the Sikh sovereignty. With my meditation and with my hands-on treatment, the girl has become unbelievably fit and well again and back to work, and has been offered the job to become the manager of Ritz-Carlton in Washington, D.C. when she didn't have a job for 2 years. She comes to my uncle, say, Uncle Ji, yes, beta, from this day onward, I have declared myself as Sardarni, Khalistani Sardarni, because I've read your books, I've read your internet, and I've seen your struggle. And I'm very proud because I've come to recognize what the true facts are and what the disinformation was. And one, and number two, from this day onwards, I shall be greeting you and everybody. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. ਤੇ ਇੱਥੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਸਮਾਂ ਆਪਣਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਸਮਾਪਤੀ ਵੱਲ ਆ, ਤੇ ਇੱਕ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਟੂਰ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਦੂਸਰੀ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ, ਜਿਵੇਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ, ਤੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਕੀ ਹੈ? ਮਤਲਬ ਜੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸਿਰਫ ਸਿੰਘ ਰਹਿਣਗੇ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੀ ਮੀਨਿੰਗ, ਕੀ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? ਕੌਣ ਹੈ ਜੀ? Basic, the comparison in the parameters is Israel. 4,000 saal the Jews were kicked out of their own state. King Solomon's temple was the first building. Baad dome came in 500 some after Muhammad, 3,000 years again, and they say Jerusalem belongs to the Muslim. I have nothing against Muslim. I am for the Palestinian state, but I am for the security of Israel and for existence of state of Israel. Until unless you have your own home, you are not safe anywhere. They have been kicked around. There have been exodus all over the world. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਤੇ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੋਏਗੀ. Yes, it will be a theocratic democratic state where Sikh religion will be the religion, other religions will exist, but state religion will be the Sikh religion. Other people's identity will be preserved and their every right will be preserved, but it will be basically a state. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀਆਂ 65 countries, 65. Jews have only one country, and the Iranian president Ahmadinejad, he wants to wipe that from the face of the earth. We are not going to let that happen, and I make a declaration. We stand behind the state of Israel. One, for the safety. We are for Palestinian, like the initiative, American initiative, but we want Sikh state, which we had, Khalsa Raj. We would like the same state, same ethos, but the state religion will be Sikh religion. One, number two, other minorities will be protected, and we shall make sure their rights are protected also, but it will be primarily theocratic, a democratic state. ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਟੂਰ ਦੀ। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਹੋ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਥੇ ਹੈ ਕਿ ਸੰਗਤਾਂ ਲਾਹਾ ਲੈ ਸਕਣ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ? ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਦੇ ਮਾਈਟ ਬੀ ਅਨਦਰ ਟੀਵੀ ਐਂਡ ਰੇਡੀਓ ਟਾਕ ਸ਼ੋ, ਮੈਨੂੰ ਕਨਫਰਮੇਸ਼ਨ ਆਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਦੇ ਵਰ ਟਰਾਈਂਗ। ਕੱਲ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਦਰਬਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਈਸਟ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਇਹ ਕੁਛ ਘੰਟਾ ਡੇਢ ਸਾਰੀਆਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਵੀ ਕਰਾਂਗਾ। ਉੱਥੇ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਵੀ ਜੋ ਹੋ ਸਕਿਆ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਲੀਡ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਆਪਾਂ ਵੀ ਔਨ ਦੀ ਕਟਿੰਗ ਐਜ। ਈਵਨ ਦਲਾਈ ਲਾਮਾ ਨੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕਈ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਕੋਈ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਹੋਣਾ ਹੈ ਕੰਮ, ਤੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਰਨੀ। ਫਿਰ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹਾਈਡ ਪਾਰਕ ਵੀ ਬੋਲਣਾ। ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਵੱਡੇ ਬੈਨਰਸ ਬੁਲਾ ਕੇ ਲਿਆ 8 ਬਾਈ 8 ਫੁੱਟ ਤੇ 11 ਬਾਈ 8 ਫੁੱਟ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ, ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘ
ਸੜਦੇ ਬਲਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਫਲੈਂਡਰ ਫੀਲਡਸ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਆਨਰ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੈਲਪ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸਾਰੀ ਉਹਦੇ ਬੈਨਰਸ ਲੱਗਣਗੇ ਔਰ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਵੀ ਕਰਾਂਗਾ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਮੁੜਨਾ ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਨੇ ਇੱਕ ਕੌਮ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਲਿਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਯੂਥ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਪਰਾਲਾ ਹੈ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਜੀ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਸ਼ੋਅ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਇੱਕ ਸੈਸ਼ਨ ਲਾ ਲਾਂਗੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ do some meditation after the show and see if we can clear out oh absolutely and if you I don't mind because I'm a missionary and I'm committed and dedicated to and if you want to record that for people to understand how to do and what is the meaning of this and what kind of women for example when they do meditation ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਖਿੜ ਜਾਂਦੇ ਆ many of them don't even use makeup ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ in the autonomic healing of self with my technique air pulse technique Dr. Ajrawat air pulse technique you are mobilizing the parasympathetic nervous system which opens up the vessels ਕਿਉਂਕਿ ਸਟ੍ਰੈਸ ਰਿਸਪੌਂਸ ਨਾਲ ਵੈਸਲਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਕੰਸਟ੍ਰਿਕਟ ਕਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਸਟਾਰਮੀ ਓਸ਼ਨ ਮੇਰਾ ਰੰਗ ਬੱਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਪੀਪਲ ਹੈਵ ਹੈਡੇਕਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਲਟੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਚਿੱਟੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਬੱਗੇ ਇਹ ਰੰਗ ਨੂੰ ਇਹ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਆਇਟ ਓਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਮੁੰਦਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸਮੁੰਦਰ ਉੱਤੇ ਲਿਆਂਦੀ ਹੈ ਸਟਾਰਮੀ ਓਸ਼ਨ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਉਹ ਪੈਰਾਸਿੰਪੈਥੈਟਿਕ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕੂਲੇਸ਼ਨ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਹਾਰਟ ਦਾ ਵੀ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰਿਵਿਊਜ਼ ਬੈਟਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਗੈਸਟ੍ਰਿਕ ਇਰੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੇ ਅਲਸਰਸ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਰੀਟੇਬਲ ਬਾਊਲ ਸਿੰਡਰੋਮ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਪੈਨਿਕ ਡਿਸਆਰਡਰਸ ਇਨਸਾਈਟ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਮੈਮਰੀ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ ਤੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਗਲੋ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬੜੇ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਨੇ ਔਰ ਮੈਂ ਨਵੀਂ ਟੈਕਸੋਨਮੀ ਆਈ ਹੈਵ ਕ੍ਰੀਏਟਡ ਅ ਨਿਊ ਟੈਕਸੋਨਮੀ ਆਲਸੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਦੀ ਯੂਨਿਟਰੀ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸਨੈਸ and then also Dr. Ajrawat homeostatic reflex which brings the whole circulation to come to pass and then many more autonomic enlightenment autonomic bliss autonomic balance ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਟੈਕਸੋਨਮੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਡਿਕਸ਼ਨ ਬਣਾਤੀ ਹੈ ਫॉर this field of ਜੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ ਹੁਣ ਸਮਾਜ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਟੋਨੋਮਿਕ ਜਿਹੜੀ ਹੀਲਿੰਗ ਆਪਣੇ ਸੈਲਫ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ we can't let Uncle Ji go without giving us a quick song I think a very quick song ਵੈਸੇ ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਚਲੋ if you can play the song on the if you have the recording but जुद जिते इन्हीं के प्रसाद सुदान करे आग और टरे इन्हीं के प्रसाद इन्हीं की कृपा सब शस्त्र मरे इन्हीं की कृपा के सजे हम हैं नहीं तो मुझसे गरीब करोड़ परे एक सॉन्ग ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੈ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਕਿਉਂਕਿ 84 ਦਾ ਸਾਕਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਖੁਰਾਸਾਨ ਖਸਮਾਨਾ ਕੀਆ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਡਰਾਇਆ ਇਤੀ ਮਾਰ आपे दोष न दही करता जम कर मुगल चढ़ाया इतनी मार पई कुरलाने तैंकी दर्द ना आया ये साढ़े ना वो है उस गुरु साहब के शब्द नाल ये सीडी शुरू होंदी है हिम ऑफ सॉवरेंटी तो पहला जड़ा ये और ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਂਥਮ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਸ਼ਿਵਾ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇਹ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਨੈਟ ਤੇ ਪੂਰੀ ਸੀਡੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ khalistan.net ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬੁੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹੀਲਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਵੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸੀ ਹੈਗੀ ਸਿੰਗਿੰਗ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੀਆਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ ਡਾਕਟਰ ਜੀ ਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਕੇ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੰਗਤਾਂ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਣ ਦਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕੁਇਕਲੀ ਐਡ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਪੇਨ ਦੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੈਬਸਾਈਟ painspecialist.com ਤੋਂ ਬੜੀ ਨੌਲੇਜ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ painspecialist.com ਜਾਂ painmanagement.com ਤੇ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਾਈਟ ਹੈ khalistan.net ਜੀ well thank you very much Dr. Ji for coming in we are very honored to have you in the studio you've given us a lot of knowledge this morning and I think everybody has learnt a lot this morning especially in regards to the self healing so we'll encourage everybody to read the book
and to meditate as well. ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਲੈਣੀ ਹੁਣ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ On Monday, yes, but you can catch our recap tomorrow in a Saturday's show. ਜੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰੀਕੈਪ ਸਮਾਂ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? It's 9 o'clock, 9 a.m. tomorrow on a Saturday, and you can watch all the highlights of this week's interviews. ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਰੀਕੈਪ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਜੇ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਹੁਣ ਲੈ ਤੁਹਾਡੇ ਲੈਣੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।